Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no kuv yuav los qhia txog peb siv ib lub app uas peb cov tub hluas ntxhais hluas peb nyiam nyiam mus rub nkauj yom, yuav siv li cas thiaj li yooj yim rau peb yom. Nej xav tias yuav mus rub ib lub app los yog yuav mus rub ib lub program li cas coj los thiaj li yuav rub tau zaj nkauj zoo mloog yom. Kuv yuav tham qhia cov ho tsis txawj yom, ho yog cov ho txawj lawm no los kuj tsis cam pes nej yuav los mloog los yeej tau thiab. Ho cov tsis txawj los nej ho los saib kom txog thaum kawg seb kuv ho yuav qhia tau zoo li cas yom. Thiab ua ntej no xav thov lub dag lub zog ntawm nej tau saib lawm los thov nej ho kom like thiab kom share rau kuv thiab. Kuv qhia nej uas nej yuav siv tsis cam pes hais tias nej yuav mus siv ntawm lub Play Store no yom, nej yuav mus rub cov program no los yom, cov khw download ho lub program no lawm tsis cam pes na. Nej mus nkag saib uas tom YouTube no xwb na. Ntawm no mus kuv yuav pib qhia kiag mus na. Nej mus taum nkag rau hauv lub YouTube, nej niaj hnub siv no na. Nej mus nkag rau hauv lub no ces nej mam li ntsia kuv nkag mus na. Kuv mam qhia nej nkag mus siv os. Nkag mus li no. Qhov no mas yog ib qho uas yooj yim tshaj plaws rau peb cov tub hluas ntxhais hluas uas peb nyiam nyiam mus download lawv tej nkauj los mloog na yom, coj los mloog tom MP3 na yom. Ntawm no kuv yuav los mloog ib zaj nkauj yom, kuv yuav tso ib zaj nkauj, kuv yuav xaiv ib zaj nkauj rau peb mloog yom. Zaj nkauj tias nkauj tawm tshiab 2020 hu Tsim Xyooj yom, seb nws puas yuav zoo mloog. Thaum peb mloog li no yom, thaum peb mus nkag rau lawv zaj nkauj li no lawm no ces nej saib zoo nej thiaj nkag siab na. Thaum nej nkag mus saib ces nej mus nkag rau lub no na. Nej mus nkag rau lub npe pas ntawm no, lub npe pas ntawm no na. Ces nkag mus rau hauv, ces nej nkag mus rau tus link no, lub xam nau link no yom. Kuv nkag mus na, nej saib kuv nkag mus os. Tim no nws sau tias xam nau, xam nau lawm. Ces thib no ces nej tawm ntawm YouTube no mus na. Nej tawm ntawm YouTube no mus. Nej tawm ntawm YouTube no mus ces nej mus nkag rau lub Google yom. Nej mus nkag rau lub, thov txim na, thov txim kuv lub tsam xwb tuaj. Nej mus nkag rau lub Google no yom, lub Google no. Nej ntsia kuv nkag mus, nkag mus li no. Ces ntawm no ces nej los sau hais tias YouTube, kuv lub xov tooj daig me ntsis tau me na. Nej sau tias YouTube, YouTube, YouTube. MP3. MP3 li no ne. Ces nej nkag mus ne, khaub pais. Thaum nws tawm los li no lawm na, ces nej mus nkag rau qhov no ne, nej saib zoo zoo uas nej thiaj nkag siab os. Nej mus nkag rau tus link ntawm no ne. Nej mus nkag rau tus no, taum pais. Thaum nej taum pais nws zoo li no lawm na yom. Nej taum pais ces nws zoo lawm. Ces nej mus nias qhov ntawm no na, tsis muaj ntawv li yom, ces nej mus nyem, nej rau ntiv tes mus nyem ntev ntev no kom nws tawm tuaj vaj no ne. Kuv nyem, nws yuav tawm tuaj tias vaj li no. Nws tawm tuaj vaj no ces koj mus taum qhov vaj no, taum qhov vaj no. Ces koj zaj nkauj uas puas tab koj saib hauv YouTube no, nws yuav los nyob rau qhov no na. Zaj nkauj puas tab, ces chim no ces koj nkag mus zoo li no, thaum koj pom zoo no ces koj nkag mus rau lub tom no ne. Koj mus nyem lub no na. Ntshe kuv mus nyem seb os. Nyem pais. Peb tos me ntsis na, ua lub siab ntev me ntsis. Chim no ces tshwm li no yom, tshwm no ces yog tias peb tsis paub ces peb kuj nkag mus siv tsis laib thiab yom, tab sis mas ho yog cov paub lawv yooj yooj yim xwb na. Ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej siv lub no los ntev lawm ces nej nkag mus qhov no na, nej nkag mus qhov tias download no na. Nkag qhov download no. Kuv tau na. Thaum nej tau mus li no lawm ces nws yeej laib lawm. Thaum nws zoo li no ces nws laib na. Nej thim rov qab xwb, thaum zoo no ces nej nkag mus saib tom no na. Nej ntsia kuv nkag mus saib tom lub MP3 tom no na. Nkag pais. Nws twb tawm los no ne. Nws twb tawm los qhov no ne, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nws sau tias Nkauj Tawm Tshiab Tsim Xyooj no yom, zaj nkauj puas tab uas kuv hais rau nej mloog no yom. Nws lub npe no yom, ces kuv yuav tso kiag seb puas yog. Nws yooj yooj yim li no xwb yom ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib co ces lawv xav hais tias yuav ua li cas yus thiaj mus download tau ib lub app los yog ib lub program twg coj los download lawv cov nkauj MP3 no coj los mloog yom. Kuv qhia rau nej tias nws yooj yooj yim xwb na, nws tsis nyuaj na yog koj nkag siab. Koj yuav ua twb zoo saib tau hauv paus txog rau thaum kuv qhia los txog rau thaum kuv xaus no yom, mas koj thiaj yuav nkag siab na. Kuv lub app kuv qhia no ces tsuas los txog li no xwb, tom kawg no xav thov kom nej ua pab tso nej lub dag lub zog los tiv tam rau kuv me ntsis. Kuv tso yam tshiab los nej thiaj yuav pom nyob rau yav tom ntej na. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws.